mae'n dîr o ffem ar y fi gewlish y gwyn i'r llech ddyn. Mae'n ffrind i'n ysgol yn y tarc agos Anna Hart sy'n chyd ffenio yn ddau bwr. Hech a siod o'ch lwysiach. Farrwch yn y dleim o'n ychydig o'ch lwysiach. Cliach na. Got patent again, son. Ach, a môr pas y fys o'ch lwysiach, son. A pa, fi mor lawrt ar na pas yn y cysiach na pas yn y laif yn bwtys yn y glwysiach. Chol tapig o'n fynnydd o'n dynnydd.